are some Karen villagers plowing a rice paddy. The Karen people have long inhabited the area now known as Burma. The Karen is one of Burma's many distinct ethnic groups with its own unique language, culture, and traditions. The Karen people are principally found in 3 regions within Burma. 1. The Irrawaddy Delta region. 2. The Pegu-Yoma mountain range. And 3. The Karen state, or the eastern area of Burma which shares a border with Thailand. The situation for the Karen people is far from easy or peaceful. Burma is a nation riddled with political and economic problems, and often it is the non-Burman ethnic groups that suffer the most. The military government and numerous insurgent and ethnic armies have been engaged in a civil war for over 50 years. Burma was once a colony under British rule, and numerous Karens served as soldiers for the colonial authorities. During the Second World War, Karen soldiers fought against the Japanese invasion and again played a crucial role in the British reoccupation of 1945 to 1946. The Karen National Union, or KNU, formed on February 7, 1947, and sought to establish a Karen state. Rather than resolve the Karen national question through political means, the government of UNU used military measures to suppress the Karen nationalists, and conflict erupted on January 31, 1949. In 1962, Army Commander Ne Win seized power through a military coup and established his military dictatorship. The regime soon instituted its notorious crackdown on insurgent activity, the 4 Cuts campaign, which intended to cut off food, funds, intelligence, and recruits from ethnic forces. Though the campaign's intended targets were the ethnic nationality armies, it was the civilian villagers, in fact, who suffered the most, and the military's repeated terrorization of many Karen families has forced them to relocate. Paddy farms and barns are often the main targets of such operations. Often they are burned, thus putting villagers on the brink of starvation and forcing them to leave their homes. Such destructive operations are carried out from the beginning of paddy planting until harvest time. After harvest time, the military seeks out storage facilities and destroys them. People are also killed. Survival under these circumstances is a daily challenge. The problem of IDPs has been going on since the Burmese military started the 4 Cuts campaign over 25 years ago. The first place they targeted in 1975 was the Nyong Lay Bin district, and in the subsequent 22 years, the 4 Cuts campaign escalated to encompass 7 districts in the Karen state. During the past 10 years, there has been an exodus of over 300,000 men, women, and children from Burma into neighboring countries. The plight of these refugees has begun to receive international attention and assistance, though their needs are much greater and the problems causing their flight persist. Though the refugees face difficult conditions, it is the stories of the IDPs still inside Burma that are often the most unfortunate. There are thousands of Karen IDPs that have survived unimaginable horrors and human rights abuses, but because they have not crossed any international borders, their plights are often unheard, and they receive little, if any, relief from international aid organizations. The following accounts are a few of the disturbing stories that are tragically all too common among Karen IDPs that have relocated to camps near the border area. Khana the mimi plowed by our the quick look hissy amid hibani toss havaga petile patatamu baharonagi ogala the dita our the dead pesiale mimishi pesiale mimishi.
มันบ่ายเฮ็ดทอตุเลตลอดไว้ครอบเลยดำเนาะขอบเลยดูได้ชดที่มาว่าคนนี้แค่ตุเลดูตัวเด็กขาหน้าที่ไหนแล้วคือเราเด็กขาไม่ที่ไหนตันนัดพลื้หนึ่งคือก็เลยที่จะยินโพลีออมาเลยมีเอาว่าคนแล้วก็กินมาอะไรเนี่ยนั่นตัวเรามานาทีตีเลยพอพูดที่นี่พี่ออกมาเลยเดี๋ยวเราคู่กับพวกต้นหมอแต่ไม่อดเสียนะแค่สิ่งเดียวมันไปทอดในตู้ในตามาเอาเสียคุ้มมาบูอันนี้ใครเขาเนี่ยดูดาวเนี่ยก็กู้ไว้ได้ไปเสียคุ้มมาบูจ่อกู้ไว้ได้ไปเสียไปในตู้ในตาคู่ตานี้มาเสียบ้านเลยแบบที่เลยกูก็ช่วยกูเสียเลยว่ะคู่ตานี้แบบให้เล็กก็เสียแล้วมาคัดแต่พี่ออกมาคัดดูไม่เล่นนี่เวลามาจะเสียเลยแต่ตัวไม่เลยคลาสเซราบุนาจีมีคลาสอะไรไว้สิหน้าหัวเดินลูนาที่เขาก็คือแม่อุบูว่าแต่เดียวพ่อมาพ่อแล้วมือหนาคอแล้วมันชักเขาพ่อเดบูพ่อทำมือคือพระโจเลยพอไม่ที่ไว้ให้ลูนาเดี๋ยวจี้เคยนั่นกลัวอะไรมาเคยเบอร์แล้วเคยเบอร์ปะที่จะมาป้อนกลัวจีโอ้เรามีคลามาเรามีคลามีซอหัวซอมาเรามีคลามาโอบ้าโอ้ยมาเรามีคลาโอบาลีอีสาคุโนโอบา For most IDPs, the escape from their villages is neither certain nor permanent. Many faced hardship and death along the way, and others find themselves in circumstances as trying as the ones they left behind in their villages. 我表了都体态冲的，都不要得给么呢？我见到我为的，普里来都来打老的那里，我的来打的那，见到我的，我为了做少了，就我把考他了，少的题。到提了呢？到的题的三题了，这个拿的阿妈的路了完了的，那我拿了少不了，那个的不了，给要的题来完要了吧？你们都好他题的过，好了个这，到了个破里了个这个班，了没得你看，到二完了没完了，你路牌不得了，把我当不这个不了。ผู้เด็กขายาดฟ้าเชิดฟ้าว่าได้เถิดว่าวินี่เขาจะมีมือว่าเราแต่ยาก็ท้อก็เจออะไรแต่ยาที่พอเราที่เราฆ่าเราตัวกี่โพลีเราตัวกี่โพลีเราอันเราท้อก็เจอเด้อที่ละล่อเราที่เราละล่อเราคำว่าเจอท้อเจอตาเรื่องนี้ก็เดี๋ยวไปเลี้ยบาเจไม่ได้เนี่ยดูแต่ยาบ้าแล้วไม่ได้เลี้ยบน้ำเราดินี่เรากว่าเราท้อเจอขอเถอะเหลือมือดอกมือจะหนีดอกที่นี่ต่อว่ามีแหละต่อว่านาชาทีเลยว่ะเหรอฮาเกมือฮาโตเกพูดลิเลตักขีรอดเลโอกีโอโคกาตาหล่อเลตัวเคยอันนี้เรามาอบาเกมีว่าคินะมีตนาเหรอมีตนาเหรอตัวว่าไม่ว่าเขาเนี่ยขี้นี่เดตนา